Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Ai aftatihu. Alhamdulillahi hiya min siyaghil hamdi wa huwa asfu bil jamili. Izil qasdu biha as-sana'u 'alallahi bimadmuniha. Min annahu malikun li jami'il hamdi minal khalqi aw mustahiqun li an yuhmaduhu. Lal ikhbaru bizalika. Al-barri bil fatahi ay muhsini, al-jawadi bit takhfifi ay kasirul jawadi ay ita'i. Allazi jallat ay azumat ni'amuhu, jam'u ni'matin bi ma'na in'ami. Anil ihsa'i ay dibti. Fal a'dadu ay bi jami'iha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. La tahsuha, la tuhsuha. Berkata musannif rahimahullah ta'ala, yang musannif maksudnya yaitu Imam Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Maha Pemurah, Maha Pengasih. Artinya, aku mulai ini kitab. Jadi, aftatihu nyoe adalah muta'allaq daripada bismi. Karena jumlah jar majrur sabe-sabe jeuet keu ma'mul na amé likot. Jadi, ketika di lé Teungku syarah aftatihu. Tapi na geuprotes lé Teungku dalam nyang gét bék aftatihu, u'allifu. Sabab meunyoe kata-kata berarti aftatihu, nyan umum jih. Aku mulai, bisa saja aku mulai ini kitab, aku mulai ini pakai baju, aku mulai makan. Jadi berarti hana sesuai dengan makam jih. Sedangkan inoe makamnya makam taklif. Makam keumarang. Teuntée nyang munasabat geuteukeudi jih, u'allifu. Bismillahirrahmanirrahim. Ai u'allifu nyang hak jih. Cuman muta'allaq nyoe leubeh gét geuteukeudi bak akhé jih. Supaya teuma lam kaidah bahwa ta'akhur ma haqquhu taqaddum tufidul sufil hadaf. Nyang aturan droe aftatihu nyoe taqaddum. Tapi ka geupeutakhir di faedah hasar. Artinya, han geumula kitab nyoe Teungku meunyoe kon ngon bismillahirrahmanirrahim. Tapi meutakheun aftatihu bismillahirrahmanirrahim. Ulôn mula ini kitab dengan nama Allah Maha Pemurah, Maha Pengasih. Hana menafikan juga tamula dengan kon bismillah. Jadi, karena hana sighat yang menyatakan hasar. Tapi meunyoe teukeudi aftatihu dudoe, nyan jeuet keu makna jih han lôn mula ngon kon bismillah, lôn mula meusti ngon alhamdulillah. Karena ta'akhur ma haqquhu taqaddum tufidul hasar. Cuman hasar nyoe na teubagi-bagi jih. Karena meunyoe hasar asal jih hasar qalab, hasar hakiki, hasar idafi. Hasar idafi na teubagi, na qalab, na ta'yin, dan na ifrad. Meunyoe tujuan tahasar nyoe untuk tabalek i'tikad gob, nyan hasar qalab. Meunyoe tujuan daripada hasar nyoe untuk tatentukan ureuëng nyang peugah jeuet mulai deungon dua peukara, geukheun hasar ifrad. Meunyoe berarti untuk tapeumeuri bak ureuëng nyang ragu-ragu, geukheun jih hasar ta'yin. Jadi hasar idafi na teubagi lhée, na qalab dan na ta'yin dan na ifrad. Meunyoe qalab tabalek i'tikad gob, meunyoe teukeudi berarti jih ta'yin, Tapeumeuri ureuëng nyang hana ta'yin. Hana ituri lom ngon peue si tamulai. Meunyoe teukeudi berarti jih ifrad, ureuëng i'tikeuet jeuet dua peue, tateuntukan sipeue mantong. Ha, jadi faedah geupeutakhir aftatihu nyoe bisa jadi untuk asa kalab, geubalek i'tikeuet gob. Dan bisa jadi geupeumeri bak ureuëng nyang hana meuri. Dan bisa jadi ureuëng nyang peugah jeuet tamula ngon dua peukara, tapi meucih saboh peukara, geukheun hasar ifrad. Alhamdulillahi, bermula sekalian puji itu milik bagi Allah. Dia nyan kheun alhamdulillah sebahagian daripada sighat-sighat pujoe. Jadi alhamdulillah seteungoh daripada sighat ataupun lafai memuji Allah Subhanahu wa Taala. Pakon alhamdulillah nyoe seteungoh daripada sighat-sighat pujoe, dan dia nyan pujoe itu wasfu bil jamil, mensifatkan kepada seseorang atau kepada Allah Taala dengan sifat yang jamil. Nyan makna pujoe. Sedangkan berarti alhamdulillah bunoe tasifeuet bak Tuhan sifeuet jamil, nyang mana sekalian puji milik Allah Subhanahu wa Taala. Nyang kheun jamil lah jih. Jadi meunyoe meunan alhamdulillah nyoe sebahagian daripada lafai pujoe Allah Subhanahu wa Taala. Pakon jeuet alhamdulillah nyoe berarti jih sighat pujoe, nyang makna pujoe wasfu bil jamil, karena bermula kasad dengan dianya alhamdulillah itu sana. Jadi sana ibarat dalam kitab na sana, na nasa. Meunyoe sana zikru bi khairin, meunyoe nasa zikru bi syarrin. Artinya menyebut yang baik ateueh Allah Subhanahu wa Taala dengan madhmunnya alhamdulillah. Nyan tujuan jih. Tujuan kheun alhamdulillah untuk keuneuk sana ateueh Tuhan dengan madhmunnya jumlah. Peue madhmun jumlah? Yaitu sekalian puji milik bagi Allah. Sabab inoe meunoe ka jih. Na peundapat nyang peugah berarti jih, jumlah hana wadha' jih. Na peundapat nyang peugah jumlah nyoe hana wadha'. Nyang na wadha' yaitu kepada lafai mufrad. Cuman tapahami berarti jih makna lafai jumlah nyoe ngon dilalah aqliyah. Ha, kon dilalah wadhiyah, karena hana wadha' ni. Jadi nyang keujeuet geukheun madhmunnya alhamdulillah. Meunyoe lafai wadha', na wadha' keu madlulnya alhamdulillah. Tapi nyang tujuan musannif ngon kata-kata alhamdulillah keuneuk sana, keuneuk sebutkan ateueh Allah Taala dengan madhmun jumlah. Ha, teuh madhmun jumlah, pane madhmun jumlah daripada bahwa sungguhnya Allah Taala memiliki, ya Tuhan, bagi sekalian pujoe daripada makhluk, meunyoe lam milik, ataupun mustahak bagi bahwa dipujoe oleh mereka itu akan dianya Allah. Bukan tujuannya ikhbar dengan demikian, dengan demikian madhmun meunoe. Ya, jadi alhamdulillah nyoe, nyoe takalon di jumlah nyoe jumlah khabariyah. Ha, tapi kheun Teungku Mahli nyoe, walaupun jih nyang asal-asal alhamdulillah nyoe jumlah khabariyah bermakna ikhbar, tapi tinoe kon ikhbar makna jih. Makna tinoe takeuneuk seubut ateueh Tuhan deungon madhmun. Taneuk peugah Tuhan geumiliki sekalian madhmun alhamdulillah. Ha, ataupun taneuk peugah berarti jih Tuhan mustahak dipujoe mereka itu akan ya Tuhan. Jadi dua peue berarti boleh tapeugah. Taneuk sana ateueh Allah ngon madhmun alhamdulillah. Peue madhmun alhamdulillah? Dua peue berarti jih Tuhan geumiliki sekalian pujoe daripada makhluk, ataupun Tuhan mustahak dipujoe lé makhluk akan ya Tuhan. Nyan maksud di sinoe jih. Di watée takalon lagée nyan, berarti walaupun lafai khabariyah, tapi makna jih insya'iyah. Sabab beda khabariyah ngon insya'iyah. Meunyoe berarti khabariyah, hasil makna jih ka ngon lafai. Hasil makna jih dengan waqi', dengan waqi' jih. Tapi meunyoe jumlah insya'iyah, hasil makna ngon lafai. Lagée contoh takheun ngon sidroe ureuëng, "Kajak cok batée," teuka. Peue makna jih? Peurintah jak cok batée. Nyang peurintah cok batée hase ngon lafai kheun, "Kajak cok, kajak cok batée." Ha, tinoe lagée nyan cit meunyoe berarti jih asal-asal makna berarti jih alhamdulillah karena jumlah khabariyah, taneuk peukhabar, nyang mana sekalian puji milik Allah Taala. Taneuk peugah bak gob lah. Sekalian puji milik Tuhan, ataupun sekalian puji mustahak dipujoe akan Tuhan. Jadi tujuan di sinoe taneuk sana ateueh Allah ngon taneuk peugah keu Allah madmun alhamdulillah. Taneuk peugah droeneuh ya Allah, neumiliki sekalian pujoe pada makhluk. Nyan tujuan tapeugah. Ha, jadi berarti jih karena jih geupeugah sighat pujoe, alhamdulillah, karena tujuan daripada keu alhamdulillah, kon lé tujuan khabariyah, tapi tujuan jih insya'iyah. Cuma beda lôn peugah bunoe, teubeda antara insya'iyah ngon khabariyah. Meunyoe khabariyah hasil makna ngon waqi' jih. Tapi meunyoe insya'iyah hasil makna ngon lafai. Jadi, pujoe Allah Taala berarti jih, tapeugah sekalian pujoe milik bagi Allah, nyoe ngon lafai nyan. Taneuk peugah, nyang mana pujoe milik Allah Subhanahu wa Taala ngon lafai alhamdulillah. Berarti hasil makna jih ngon lafai alhamdulillah. Karena alhamdulillah nyoe ka taartikan insya'iyah pada makna. Kon tujuan jih ikhbar. Memang walaupun asal-asal jumlah khabariyah bermakna ikhbar, tapi tinoe kon lé makna ikhbar. Taneuk pujoe, kon taneuk peugah pujoe. Taneuk pujoe Tuhan. Ha, jadi tapujoe Tuhan nyoe hase ngon alhamdulillah. Cuman geupeugah lam kitab laén, ikhbaru bisana, sana. Na dua boh peukaedah, peukon kaedah, ikhbaru bisana, sana. Na saboh kaedah, ikhbaru bisyai' laisa zalikas syai'. Ikhbaru bisyai' laisa zalikas syai'. Tapeugah jak u Medan, kon jak u Medan. Ha, kan? Tapi na meunyoe bak pujoe, geupeugah berarti ikhbaru bisana, sana. Jadi, antara dua boh kaedah nyan geubeda-bedakan, geubôh mahal jih. Mahal jih ikhbar bisana, sana, bila ikhbar itu sebahagian daripada afrad mukhbar an. Meunyoe ikhbar nyan sebagian afrad mukhbar an, nyan ikhbar bisana, sana. Tapi meunyoe sekali jih berarti jih, ikhbar kon afrad mukhbar an, nyan ikhbar bisyai' laisa zalikas syai'. Inoe berarti tapeugah lôn meujak u Medan. Tapeugah keu tajak u Medan, nyoe tajak u Medan. Kon peugah ngon haba, meujak u Medan ngon gaki, ngon moto dan sebagainya. Berarti jih tapeugah tajak u Medan, kon jak u Medan. Sabab peugah nyoe kon afrad mukhbar an, kon afrad jak u Medan. Tapi meunyoe pujoe nyoe lagée nyan jih, sabab makna pujoe berarti jih bunoe wasfu bil jamili, mensifatkan dengan jamil. Ya. Sedangkan takheun alhamdulillah sebahagian daripada afrad wasfu bil jamil. Jadi meunyoe meunan kheun alhamdulillah adalah sana cit, ikhbar bisana, sana. Sabab berarti ikhbar nyoe dengan alhamdulillah, sebahagian daripada afrad mukhbar an. Ya. Nyan ka jeulaih lah kan. Berarti jih bisa taartikan khabariyah makna insya'iyah, hase pujoe, dan jeuet cit tairadah berarti jih khabariyah mantong khabariyah meunyoe pujoe. Ha, sabab ikhbar bisana, sana. Ha, ikhbar bisana, sana, karena ikhbar itu sebahagian daripada afrad pujoe. Sebahagian daripada afrad wasfu bil jamil. Tetap sana. Jadi, walaupun tairadah khabariyah bermakna khabariyah, teutap até pujoe cit. Karena berdasarkan kaidah, berarti ikhbaru bisana', sana'. Lagée contoh nyang laén, walaupun kon ikhbar. Keu ikhbar isi. Tapeurunoe ureuëng meudalaé. Aneuk miet, aneuk miet berarti hana laé. Tapeurunoe meudalaé. Nyang geutanyoe nyang peurunoe meudalaé, nyoe meudalaé. Teuntée meudalaé cit. Tapeurunoe meudalaé, padahai nyang peurunoe meudalaé ka meudalaé. Peurunoe laén, meudalaé laén. Tapi peurunoe laén sebahagian daripada afrad meudalaé. Ha, jadi meunan bandingan jih. Ikhbar bisana', sana'. Karena ikhbar itu sebahagian daripada afrad mukhbar, mukhbar an. Ha, mukhbar an nyoe keu pujoe lah. Jadi, alhamdulillah nyoe adalah sebahagian daripada afrad pujoe. Saban makna pujoe, wasfu bil jamil. Jadi, peugah sekalian puji milék bagi Allah termasuk afrad wasfu bil jamil. Jadi, nyang meunan hana meusyéh berarti khabariyah makna insya'iyah, bisa jadi khabariyah mantong makna khabariyah, tapi hati juga pujoe Allah Subhanahu wa Taala dan kata-kata alhamdulillah, alhamdulillah.